Kubunya ang nono kare tomai manglak. Nuano ignore takai di. Please ang koborong tangnai. Na kibu borok kibu ni bagai kobor anggo. Na kibu borok khorsa borok yakar thangma bai. Tongi maya anggo buji khada. Tamanong ano challenge takai tong. Judi she angna kubunya challenge reke tam angnai ba. Ako nungka ang nono tabung nufnong nai. Ang tam khaiman. Haida akon beskang nahala I naka tam tong beskango. ani biskango kaisa gari choli tongo. O hingke khanadi nini gari no beskang gari bai thutai rudi. Te khanadi kolta tondi angnai nango. Eba ang khrana ni nango. Nung thimani khorang no. Ako I love you. Goodbye. Awani porekhe chela gari wo kubu kubu no thutai rikha chela gari accident angai thithangka o chela bini kubi hamsak mungno funo kha eba bini kubi hamsak ma thanmani apono pura khaikya kubi hamsak mungo asabo borok kobor angai thangmano hane wan suge manja asla abrino bandina ni bage kol khlaimeni se min hamsanga boro thidi hine shawai sala maning titanyo thanyani bage ko shipakya besak kubui te besak kathar o hamsak mung khana hinke dolok amsak no nor patu nai ne muchungka please comment kai sadi hamba jotno kaham kurunga tongdi